Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari Minggu, 2 hari bulan 5 begulai enggau aku Monica Gary. Berita bekaul enggau COVID-19 di Sarawak. Pemayuh kes positif di menua tu nambah ngagai 31,104 kes. Pengudah 445 iti kes baru dirikod ke kemari. Penerang media ari Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madah ke ari penyampau kes barunya 60% ari kes dirikod ke di Pelilih Sibu, Beluru, Miri, Mukah enggau Selangau. Ari 445 iti kes baru ti dirikod, 56 iku orang diripotka bisi kelai kena rampit lebuh ti diperesa. 352 iku orang inya sida ti benung dikuarantin. Kemari dua iti kes bebadi nyawa baru diripotka nyadi. Kes bebadi nyawa ti diripotka inya siku indu peranak menua tu ke beumur 72 taun ti diperubat ba Sepital Bintulu enggau siku peranak menua tu ke beumur 75 taun ti diperubat ba Sepital Serian sebedau ti dianjung ngagai Sepital Besai Sarawak. Berebak enggau nya, 441 iti kes diripotka gerai kemari ngujungka penyampau kes orang ke gerai nambah ngagai 24,888 iku orang. Berebak enggau nya, Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madahka sehari tu bisi 4 iti kluster baru di menua tu kemari. 4 iti kluster nya diripotka ba Pelilih Beluru, Sebauh, Bintulu enggau Selangau. Kluster Long Jegan Beluru nyadi ba siti palan pelajar ba baruh Opis Menteri Pelajar iya nya siti sekula primary ba Long Jegan. Kluster Sungai Mas Sebauh iya nya siti kluster komuniti ti diripotka nyadi ba sebuah rumah panjai ba Sungai Mas Sebauh. Kluster ketiga iya nya kluster Batu 25 Bintulu iya ke mega kluster komuniti ti ditemu ba sebuah rumah panjai ba Batu 25 Jalai Miri Bintulu. Kes indeks ngagai kluster tu nya siku nembiak ke beumur 9 taun ti ditemu positif ari pengawa beperesa pengerai ba sebuah klinik luar kena 22 hari bulan 4 tu kemari. Kluster Sungai Nirai Selangau mega siti ari kluster komuniti ti ditemu ba sebuah rumah panjai ba Sungai Nirai di Pelilih Selangau, Sibu. Kes indeks ngagai kluster tu nya siku indu ke beumur 25 taun ti ditemu ari pengawa beperesa pengerai ba Sepital Sibu kena 26 hari bulan 4. Berebak enggau nya, 17 iti kompaun bisi dipansutka polis kemari ba 4 bengkah pelilih menua ketegal penyalah ngelanggar atur prosedur operasi standard SOP. Ari penyampau nya, 12 kompaun dipansutka di Kuching, 2 kompaun di Pedawat enggau Miri sereta siti di Sibu. Sekeda ari penyalah iya nya enda ngerejister aplikasi MySejahtera lebuh ti ngelawa siti-siti palan, enda ngena pemampul idung enggau mulut sereta ngelawa palan ke dibuka ngelui ari jam ke diletak. Opis Pengerai Bagi Menua Kuching mega bisi mansutka 15 iti kompaun ti bekaul enggau kluster ICOM Kuching. Tu ngujungka penyampau semua kompaun ba kluster nya nambah ngagai 62 iti. Berebak enggau nya, Opis Menteri Local Government enggau Pengawa Berumah Sarawak mega mansutka 14 iti kompaun ba baruh kuasa Majlis Bandaraya Kuching Selatan enggau 9 Majlis Daerah Dalat di Mukah. Penyalah ti dikereja nyengkaum nadai nyaga takah fizikal, bup rikod ti enda diisi enggau betul sereta perengka kena meresa pengangat isi ke rusak. Ngelekai agi penyakit COVID-19 sudah mai kitai ngagai chara hidup ke baru. Diatu meh maya iya kitai nyingkang ke depan. Sama-sama kitai bela kering kitai ngelaban kitai nyaga kitai besedia kitai ngemadu ke penyakit COVID-19. Saka meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Senggabung idung ngau mulut anang enda ingat masuk jari. Saka meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Senggabung idung ngau mulut anang enda ingat masuk jari. Aram meh kitai ke depan anang ngau orang besekut. Anang kelalu semak-semak bela sama kitai ngingatka. Tetap ketakah diri jaga meh pemeresi. Chara pengidup ti baru aram kitai mansa. Jaga meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung ngau mulut anang ingat masu jari. Jaga meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung ngau mulut anang ingat masu jari. Aram kitai mansang, aram kitai mansang. Chara pengidup ti baru, aram kitai mansang. Intu Sarawak, jaga Sarawak. Betemu baru. Mensia mayuh di Sarawak kelebih agi sidak ke dilibang dilalau anang mindah meraka antara pelilih menua sekali ke maya jam ke diatu atau ke musim pengerami ti deka datai tu ila. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ke atur tu mesti dititih kena munas ke pengekai penyakit COVID-19. Ia madah mensia mayuh dipinta nitih ke atur SOP ia ti udah diletak ke pengelikun semua orang. Kita mau berkumpul dalam satu keluarga dan kita sambut kemeriahan hari raya itu bersama dengan keluarga. Tapi keadaan sekarang berbeza disebabkan oleh COVID-19 ini belum reda lagi. Belum dapat kita hapuskan semuanya. Dan ini adalah demi untuk keselamatan kita. Keselamatan kita. Jadi tak apalah, kita korbankanlah. Apa yang penting ialah menjaga keselamatan kita itu. Itu yang penting. Ia merangsang semua orang ambil ke berkenak ke teknologi digital baka aplikasi WhatsApp, Zoom enggau mayuh agi lebuh sidak dekat bertanya ke berita bala diri sebilik enggau kaban belayan. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai bala pengarang berita udah lepas ia akan nguluk pengerami nyuak ke pemeri Hari Raya ngagai 513 ikut penerima ba Dewan Bunga Raya Limbang. 61 ikut orang tingari ke masjid enggau surau bak Pelilih Limbang bisi nerima pemeri buah kurma ari Lembaga Pelabuhan Bintulu. Bak pengerami nur nyuak ke buah kurmanya 2604 kotak buah kurma disuak ke ngagai bala sidak ke nerima. Pemerinya disuak ke Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah. Berjakut dulu harinya bak pengerami nyuak ke pemeri buah kurma yang merangsang kaban komiti masjid enggau surau ngambil suah agi ngatur pengawak ti berkawal ngejalai pengarap. Pengerak Komuniti Negara PKN Sarawak bisi ngagiah ke 5,000 bungkus bubur lambuk nyengkaum buah kurma berserimbai dengan bulan Ramadan tu. Chairman PKN Parlimen Miri, Corina Mang madah ke pengawak ngagiah ke bubur lambuk ngau buah kurmanya diatur serta bak 15 bengkas sitak Parlimen. Corina Mang madah ke programnya endang sekedak ari program kongsi rezeki berserimbai ngau bulan Ramadan. Ia madah ke bak sitak Parlimen Miri 250 itik bungkus bubur lambuk enggau kurma udah diagih ke ngagai orang ti kurang penatai pemisik ngau orang ti berkedayau nadai rumah nur diau. Corina megak meri terima kasih ngagai Menteri Pengawak Berumah ngau Local Council Datuk Zuraida Kamarudin laban ti udah belak bersaup ngemujur ke program tu. Ia megak nangkan semua orang ngambil ke nitiah ke SOP kena munas ke pengekai penyakit COVID-19. 935 ikut orang ari Raban Asnaf, orang timpang peniau OKU, Indai Tunggal, anak Patu Balu ngau mualaf bak zon Tanjung Manis, bisi nerima pemeri duit raya. Penolong Menteri Pemansang Kandang Negeri Pentadbiran Tanah ngau Rampak Menua Datuk Len Talif Saleh madah ke pemeri bak penyampau RM143,000 nyak dikarap oleh mantuk sidak ti berguna ke ia ngintu pengerami Aidilfitri. Datuk Len Talif ia kemegak nyadi kaban Kongsi Negeri Kuala Rajang madah ke ia endang bisiknya dia ke pemeriknya ninting tahun sekumbang yang nyadi pengari rakyat bak sitaknya. Ia madah ke nya endang nyadi tanggung pengawak ia nentu ke pengelantang orang di Sarike ngau Tanjung Manis. Pemeriknya disuak ke ngena cara simbolik nengah ketuai Raban Bangsa nyerangkum Kampung Belawai, Kampung Jerijeh, Kampung Rajang ngau Kampung Bukit Kinyau bak pengerami ke diatur bak Palan Khidmat Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu bak Tanjung Manis Muka. Dulu ari nya pemeri ke sama mega udah diberi ngagai orang di Sarikei ba penyampau RM40,400. Iya madahka pemeri ke sama mega deka disadung lebuh maya Hari Gawai ke deka datai. Iya mega bisi nyuaka pemeri perengka kena nyaga diri ke guna raban terabai menua ba Klinik Belawai. Opis Pengelantang Raban Bansa JKM Menua Sarawak udah ngagihka bantu RM475,220 ngagai orang ti kena laban penusah angus ba timpuh tiga bulan keterubah taun tu. Statistik ti dipansutka JKM Menua Sarawak madahka tu nyengkaum 89 bengkah ruang bilik ari 21 iti kes penusah angus ba semilan bengkah pelilih menua di Sarawak kelimpah ari Samarahan, Serian enggau Limbang. Pelilih Kapit ngerikod bantu ti pemadu mayuh iya nya RM191,250 ditangkan Miri ba penyampau RM91,950. Bansa bantu ke diberi iya nya bantu perengka ke diguna ninting hari enggau perengka kena berumah. JKM madahka dalam taun siti nyin kemari, lebih 2.3 juta ringgit diagihka kena meri bantu ke sama ngagai 357 iti pintu bilik Orang ke kena laban penusah ba 118 iti kes penusah angus ti diripotka nyadi. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Anda enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri enggau nyaga semua orang. Enggau tu aku Monica Gary madah kediri. Mupuk dulu.